Біздің көресіз екен, демәк TMTV-да ешілік таушы хит парады. Біз Эльмир хәм Айгел зиян еріплар, сіздің білән біргеліп, қазір үйін шәп клипларды барлай ашақбыз. Еркінліп ұтырығыз, біз башлайбыз. Жершыларының нинди позицияда орнашқанын білер алдынан, біз башта бір резидентіңізді ұзатамыз. Бүгін хит парадыбыздан Лилия Ягуда Сафар түшіп қала. Достым, сені яңа жады жимышларың білен, енеден хит парадыбызда күтіп қаламыз. Әхәзір әзірләніңіз. Сіз ең біріншілерден болып, шираттағы шедеверні көрешексіз. Яшлік таушында премьера. Сағындырып қына келесін сен, қаттың сайын түшке кіресін. Әлә мен әжеңел десе, Шираттағы жүршіміз үшін енді нешенші отына шақ тығына таушылар келі. Шоңа көре ол бүгін де біздің хит парадта өз орынын яулай. Қаршы олығыз Данил Галимов. Дұрғай кетмесің ойларымнан, нешлерге
ялғышлық үшлерге Ай-ай, сенгер күзлі солыққай Әсер иттің ерігімні маторқай Кетмейсің мұйларымнан нишлерге Құрқам ялғышлық үшлерге Тәуге тапқыры сені ұшыратқаннан берлі Күңелімді қолдың нишләтті менді Бір қорашың жетті мені яулап алырға Ұшана алмайым сені ұшыратуыма Күңелімні яуладың, ойларымны шуалдың Сені ойлап өте менім, ерте таңнарым Білмейм нешіп меңа, сенсіз яшарге Құрқам ялғышлық үшлерге Ай-ай Сенгер күзлі солыққай Әсер иттің ерігімні маторқай Кетмейсің ойларымнан нишлерге Құрқам ялғышлық үшлерге Ай-ай Сенгер күзлі солыққай Әсер иттің ерігімні маторқай Кетмейсің ойларымнан нишлерге Құрқам ялғышлық үшлерге Күзлі солыққай, әсер иттің ерігімні маторқай Кетмейсің ойларымнан нишлерге Құрқам ялғышлық үшлерге Ай-ай, зәңгер күзлі солыққай Әсер иттің ерігімні маторқай Кетмейсің ойларымнан нишлерге Құрқам ялғышлық үшлерге Ай-ай Достар, сіз TMTV каналын қарайсыз. Біз Айгүл һәм Илмир Зиянгеровлар клипларын барлауны біргелеп дәвам итәбез. Һәм шираттагы җырчыбызга да күчәбез. Иркенләп утырыгыз, игътибар экраннарга. Иәләшкән су ишәргә миләштән Кайгыларым бөттәр иде сине күреп сөйләшәм Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә яңа иткән минем йөрәгем Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә яңа иткән минем йөрәгем Әйділге басма салдым қайыным сайлап кына Яннарыңға барыр едім күш болып сайрап кына Эх, талла, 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 талла ике білләгім Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Эх, талла, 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 талла ике білләгім Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Әйні кешкенде, жұрлыймышке кешкенде Үзлә-үзәк яна ерек жан емізке түшкенде Ех, талла, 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 талла ике білдәгі Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Ех, талла, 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 талла ике білдәгі Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Бізге насып яр болса Эх, талла, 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 талла ике білдәгім Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Эх, талла, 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 талла ике білдәгім Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Неге талла, неге яна икен мінім ерегім Эх,
Дуслар, хит парадыбызның шираттағы позициясына да келіп жеттік нихаят. Онда Римма Сафиулина. Шиберлеге матур тауышы білен, ешлік тауышын бизеп тұрауыл біздің, шулай бейт? Әлбетті, шуңа көрі тезірек, сөзіне өзіне берек. Иқтибар экранларға. Матурым, мене сені құшақласам, бүтін қойғыларым юқ болада қоя. Құшақласаң, мен көкінің жиденше қуатына көтерілем. Құшақласаң, бұлытлы күнді шалт аязға елені. Сен біздің шираттағы резидентің жырын ятладың мәлі ол? Әйе, шындай матур, мәхәбәтлі жыр бейт. Фәйіс Миндубаев, иқтибар экранларға. Матур сөзлер пышылдыма Иркем сенен қылаққа Миңа рахат, миңа рахат Бары сенен қышапта
жаным тизрек тышатыла Сүйген ярла Болсаң тек өзіңне мәгънәле җырлар тыңларга. Мин яратам шәп оригиналь клиплар карарга. Матурым, шуңа күрә дә син иң шәп яшьлек тавышы хит парадын алып барасың да инде. Әйе, һәм мин бу шымны бик яратам. Әйдә, син миңа тагын ниләр яратканыңны сөйле тор, ә без әлегә чираттагы клипка күчик. See you, Elena, all of
Яшлек таушы кит парадын бергеләп дәвам итәбез. Биредә Радмир Корбанов. Күпләрегезнең күңеленә хуш килүче җырчы өчен таушларыгызны кызганмасагыз иде. Ә без сезгә аның клибын тәкъдим итәбез.
Дусларым, матурларым, һәр җырчының язмышын нәкъ менә сез хәл итәсез. Сезнең тавышлар безнең өчен дә, катнашучыларыбыз өчен дә бик мөһим. tntv.tatar сайтына кереп, тавыш бирүегезне сорыйбыз. Бүген беренче урынны кем яулады икән мин әйтәм? Үземнең дә беләсем килә. Алайса, тиз генә бүгенге клипларны искә төшереп алыйк та. Абсолют җиңүчене билгелик. Сагынуымны басам әлі дейіп, ойламасқа сені тұрышам. Ай-ай, сенгер күзлі сылыққай, әсір еттің ерігімні матурғай. Кетмесің ойларымнан нишлерге, құрқым елішлық ішлерге. Эх, талла, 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 ике білләге. Неге талла, неге янна, икені мені мейірек. Син, кара син күзләремдә. Яратмыйм, яратмыйм дип әйтмиңа. Тәк-тәк, матурым, чирата кимәләндә безнең? Анда теге моңлы яшь егетебез. Әллә син Фидан Сахибгәрәев турында сөйлисең ул? Әйе, Фидан исемле егетләр бик талантлы булалар. Алайса, тизрәк клибын карыйк әле. Сам сию я молдала, Рым велика и рахтя.
жырлар тыңланды. Клиплар қаралды, барланды. Орындарны белгіледік. Демек, яшлік тауышы хит парады ақырына яқынлашты. Біз Айгүл хам Илмир Зиянгиров бар. Сіздің білен келесі шырашыларға қатлы деп сау болашабыз. Өзегізіні сақлағыз. Тем ТВ каналы білен бірге қалығыз. Пока-пока!